Sabbaṃ vacīkammaṃ yānapubbaṃ samaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭipattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ yānapubbaṃ samaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭipattaṃ. Imehi chahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ manokammaṃ yānapubbaṃ samaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭipattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ yānapubbaṃ samaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭipattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ yānapubbaṃ samaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭipattaṃ. Imehi chahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi chahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā natthi rvā natthi apputtaṃ, natthi vekhāyitattaṃ, natthi byāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ, natthi atītaṃ se buddhassa bhagavato paṭihattañāṇaṃ, natthi anāgataṃ se buddhassa bhagavato paṭihattañāṇaṃ, natthi paccuppannaṃ se buddhassa bhagavato paṭihattañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ yānānupubbaṃ samaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭipattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ yānānupubbaṃ samaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭipattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ yānānupubbaṃ samaṃ ñāṇaṃ nānuppaṭipattaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tanaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahā